Karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde hasai hodi hapara pesoál saúde sira-nia atividade iha tempu livre fó mós impaktu ba universidade sira. Iha loron 28 fulan Outubru, Ministériu Saúde hasai karta sirkulár hodi bandu médiku sira atu halo prátika iha klínika privada sira, hahú iha fulan Dezembru ne'e. Karta sirkulár ne'e Ministériu Saúde fahe mós ba Universidade Siénsia Saúde sira, tanba daudaun ne'e iha pesoál saúde balun uza mós tempu livre hodi hanorin estudante i universitáriu sira. Nune'e Reitór Institutu Siénsia Saúde hateten, ho karta sirkulár ne'e fó mós impaktu ba universidade, tanba dosente ne'ebé hanorin iha ICS barak mai husi pesoál saúde. Hanoin, la'ós tempu servisu nian, ne'e sira iha direitu atu bele fahe sira-nia siénsia, sira-nia matenek ne'ebé mak sira, i sira iha ba ita-nia alin sira. Maibé ida-ne'e kompeténsia Ministériu Saúde nian, karik iha oras servisu ninian, ne'e mak profisionais saúde balu abandona sira-nia servisu, husik hela sira-nia servisu ne'ebé mak sira tenke ser halo, bá halo fali servisu seluk hanesan hanorin, ne'e, tuir ha'u-nia haree, ne'e problema. Maibé karik iha tempu livre, ezemplu hanesan Hospital Nasionál, sira iha ne'ebá, sira iha oras balu, ou loron balu sira servisu. Ezemplu, sira tama kalan tuku 6 to'o dadeer tuku 7, depois sira deskansa. Hanoin iha tempu sira hanesan ne'e ne'e, sira iha direitu para atu bele fahe sira-nia matenek ne'ebé mak sira iha, investe ba ita-nia alin sira. Tanba ita-nia alin sira-ne'e, aban-bainrua sira mak sei sai hanesan jerasaun foun ba kontinuasaun atividade saúde ninian ba ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade iha Timor. Karik doutór sira ou profisionais saúde, la'ós doutór mesak de'it mak hanorin, maibé iha profisionais saúde sira seluk, hanesan parteira, enfermeiru balu, depois sira parte laboratóriu nian balu, ne'ebé mak iha tempu ne'ebé mak livre sira hanorin iha ne'e. Se karik ida-ne'e mak para, sira la hanorin ona, ne'e impaktu mós ba dosente ne'ebé mak atu hanorin iha instituisaun. Iha ne'e ha'u la iha númeru ida serteza, maibé iha sira balu mak hanorin duni iha ne'e. Nune'e mós Reitór Universidade da Paz hateten, ho karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde hasai, loke dalan ba universidade sira atu bele uza rekursu husi rai-liur, tanba Timor-Leste sei iha rekursu ne'ebé natoon, nune'e presiza fahe matenek no esperiénsia ne'ebé timoroan balu aprende ona ba timoroan sira seluk. Ita iha Timor ne'e rekursus umanus ne'e menus. Maibé ema ne'ebé atu asesu, hakarak atu aprende kona-ba siénsia saúde ne'e, ne'e barak la halimar. Nah, se ita la aproveita rekursu timoroan sira ne'ebé mak iha para sira bele fahe tutan matenek ne'e ho ita-nia estudante ka ho ema sira ne'ebé mak interese hakarak aprende ida-ne'e. Entaun ita hakarak kontratu ema husi liur. Naran katak sira la kontra oras servisu ne'e ba ha'u la iha problema. Maibé wainhira kuandu sira halo atendimentu fora husi oras servisu, ou oras servisu hela mak sira halo atendimentu, ne'e sala. Maibé ha'u haree atividade sira-ne'e hotu ne'e, ne'e sira halo ne'e fora husi oras servisu. Tanba ami mós iha Universidade da Paz ne'e iha médiku lubuk ida ne'ebé mak mai hanorin hela. Hanorin iha programa mestradu, no mós iha programa doutoramentu. Ha'u hanoin señora ministra di'ak liu preokupa ba servisu Ministériu Saúde nian. Ne'ebé maka mandatu nonu governu tama ona tinan rua. Problema Ministériu Saúde, Edukasaun ne'e, ita bele dehan katak nonu governu la bele rezolve tinan rua nia laran, agora sira-nia tempu falta tinan tolu, di'ak liu tau atensaun ba ida-ne'ebá. Karta sirkulár ne'ebé Ministériu Saúde hasai ho razaun médiku sira bele fó tempu barak liu hodi halo tratamentu ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Sentru no postu saúde sira, tanba dala barak pasiente no família sempre kritika kona-ba atendimentu servisu iha Hospital Nasionál, liuliu médiku sira la iha atu fó tratamentu ba pasiente sira. Antes ne'e mós Asosiasaun Médiku Timor-Leste kritika Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral no husu atu halo diálogu kona-ba karta ne'e, tanba konsidera limita sira-nia servisu iha oras livre. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.